Redimasi 94 plat H SS BPKB tok. Soal mesin halus, steel Bandung. Kelistrikan on langsung pakai aki. As pelangi, velg depan belakang DID tapak lebar, kaliper nisin, piringan variasi, lampu depan diemaker, master rem, handle kopling pakai Brembo. Karbu ori, blok kalter, poste pakai new, knalpot kolong kobra full stainless baru. Bandul udah tambahan daging biar lebih kencang. Jauh siap untuk kirim, jamin amanah.